Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm un vandaag speelt wi weer dat tweede Add-on von den Landmaschinensimulator 2013. Wi wassen ja dorbi, us den Hoff antokieken. Nu harr ik ja seggt, nu wull ik jo noch de Schape wiesen. De Schape, de sünd hier. Ik harr bold seggt, op de anner Stratensiede von mien Hoff. Dat is hier egentlich all moi anleggt, allens fein dicht bi. So, hier sünd egentlich de Höhner. Ik hebb hier, oh, hier liggt ja noch allens vull. Komisch, ik harr de Höhner doch verköfft. Worüm liggen hier Eier? Ik glööv, ik mutt hier demnächst noch Eier, ik mutt hier noch Eier söken. So, oh, hier liggt ja allens vull. Wo kummt de denn her? Ik hebb doch gor kene Höhner mehr. Ik hebb en Hahn, de Eier leggen kann. Ach du Schiete. Ja, wassen doot de hier ja woll nich, ne? Ach du Elend, nee. Nu weet ik doch nich, wat ik seggen sall. Also, ik, na ja. Egal. Wieder geiht. So, wat wull ik jo wiesen? Nich mien eierleggenden Hahn, sondern miene Schape, genau. Nu weet ik weer, wat ik wull. Nu mutt ik hier mal över den ollen Dings hier weg. Ups, so. Hier sünd de Schape. Hier is also de Freteree. Schape hebb ik, glööv ik, ok 500. Ja, glööv ik ok 500. So. Hier kriggt de Water. De worrn denn ok mit den Oplegger versörgt. Ja, wenn se denn wat hebbt. In'n Moment hebbt se nix. So, hier warrt de Wulle verpackt. Dor hebb ik ja dissen Automaten, dor gaht, weet nich, negen, acht, negen, 10 Paletten kann man dor ünnerbringen. Hier negen. Un denn plus de ene dor achtern sünd even halt 10. Ja, so, hier hebb ik noch en Hänger stahn. Aver de Thema Hänger, dat hett sik bold erledigt. Wiel ik dor ja mit dat ne'e Add-on arbeiden wull, is ja veel beter. De warrt also verköfft. So, sobold de los is, ik glööv, dor is noch jede Menge in. So, wat hebb ik jo denn nu noch nich zeigt wesen? So. Oh, nu weet ik, wo wi noch nich sünd. Wi stövelt hier mal wieder. Also, ok disse ganze Koort hier, ok de Straten un so, dat is allens wunnerbor anleggt. Oh, wi köönt noch, ik mutt en beten gauer lopen hier. Sünst regt dat ok weer well op, wiel ik nich de Shift-Taste drück. Wacht mal, dat geiht so allens nich. Ja. Ik speel ja mit Lenkrad, aver den Footgänger, den kann man nich mit dat Lenkrad stüren, wat schöön schaad is. So. Disse ganze Map is hier wunnerbor mit disse Schiller utschillert, harr ik bold seggt, uttekent. So, maak wi hier mal wieder. So, ja, Luftverkehr hebbt wi hier ok. So. So, nu kaamt wi hier foort. Wenn wi mal en beten wieder gaht, hier so. Hier rin. Hier kann man sogor lesen. Hier is de Hoff-Ofladestee för Getreide un allen drum un dran. Dat finn ik ok irgendwo en beten wiet weg. Leider bün ik keen Modder, sünst harr ik dat al lange mal ännert. Aver dat gifft ja nu bi dat tweede Add-on, dor warrt ja disse Editor erklärt. Un denn will ik mi mal an dissen Hoff versöken. Also, so, ja, hier kann man also allens inlagern, wat man an Getreide hett. Sünnenblööm. Hier, ik glööv, dat is Roggen. Hanf un Weizen. Wenn man denn hier ringeiht, hier sünd de groten Silos, wo dat denn in is. De Speicher. Acht Stück. So, denn töppeln wi hier mal wieder lang. Hier, dor sünd denn Tuffels un Röven, kann man dor inlagern. Aver dat weet ik noch nich, of ik dat naher do. Dat mutt ik mal överleggen. So, un hier is denn dat anner. Hier is Gerste, Raps. Un hier. Wachten. So, nee, mal kieken, wat ik weeg. Heff ik överhaupt Gewicht? Nich mal de Ampel reageert op mi. Schade. Weer doch fein ween. Harm, 60 Kilo. Ja, dat, denn weren wi hier eenmal, denn gaht wi mal weer torügge. Allens hebbt wi ja noch nich. Entschuldigung, ik do even singen. Blöde Angewohnheit. Ik harr mi ok ja en Rad kopen kunnt. So, wo bün ik denn jetzt hier? Kann dat woll ween, dat ik mi verlopen heff? Ah, dor. So. Au! Ah. So. Denn tuckeln wi mal weer torügge. Ja, ja, dat is Dezemberweer. Seht ji dat? Oh! Hier! Dat harr ik mit Absicht. Dat is Heini. So. So, jetzt drück ik mal even de Turbo-Taste. Een, twee, een, twee, een, twee, een, twee. Wi sünd ja noch nich an Ende. So, dor sünd wi. Geiht hier wieder. Un hier is mien leevstet Spööltüüg. Un zwar mien Futtermischautomat. Hier kann man sehn, wo root blinkt. De sünd los. Sühst du, hier kann ik mi Gras un Hei. Hier heff ik Stroh. Silage. Un hier kummt dat Mischfutter rin. Dor heff ik mi al wat överleggt, wat ik utproberen will. Of dat klappt, aver dat seht wi naher. So. An dissen Mischfutterautomat hier, dat is 'ne grote Anlage. Dor is hier to'n Bispeel jetzt, wacht, nu mutt ik mal even boven dat Dings in doon, gaht wi mal dichter ran. Hier kann man sehn. Hier kann man Silage, Hei un Stroh mischen. Dor kann man ok sehn, wenn man dor boven kickt, in'n Moment is de Anlage vull. Totale Mischration 100 %, also de is vull, dor geiht nix mehr. Denn is hier de nächste, de heff ik allerdings ok noch nich bruukt, wiel ik noch in'n Moment kiene Swiene mehr heff un so. Hier kann man Hanf, Sünnenblömen un Roggen mischen. So, denn geiht dat hier, ja, man hett ja hier, kann ja hier alles verarbeiden. So, dat hier is even de Stee, wo denn afbunkert warrt. Aver ik mutt seggen, disse ganze Platz hier, de is mi veel to lüttjet. Dat is all so eng un, also, denn mutt man hier achtern, wenn man denn mit, ik heff ok ja disse groten John Deeres, wenn man dor denn hier ümto fohrt. Dor blifft man immer hangen. Un ok wenn man hier nu mit Ladewagen un so vörfohren deit un Stroh inladen will, dat is all to eng. Dat geiht bloots mit lütten Geräten. Un dor heff ik mi ja woll dacht, dat dat mit disse Lindner, oder wat is dat, Marshall, weet ik nu gor nich. Ik glööv, dat mit de Lindner Add-on, dat dat dor veel beter mit geiht. Un dat sünd ok weer so'n Hänger, ik weet nich, of ik de denn verkoop oder of ik de Hänger behool. Dat weet ik ok noch nich. So. Dat weer denn egentlich ok al bold. Hier is denn ok noch en Stall. Hier kann man ok noch jede Menge lagern. De heff ik allerdings noch nie, wiel dat Idee irgendwie ungünstig liggt. Aver wie geseggt, hier will ik denn noch de ganzen ne'en Geräte inlagern, de ik mi so koop. Egentlich will ik jo bloots wiesen, aver ik glööv nich, dat ik de weer verkopen do. Dor sünd nämlich enige Saken bi, ik glööv, de kann man wirklich bruken. Ja, dat weer nu egentlich all. Wiel ik wull dor ja egentlich en ganze Deel mit utfüllen. Aver en beten Tiet heff ik noch. Dor mutt ik denn mal kieken, wat ik do. Utmaken kann hier. Aver irgendwie wull ik dat doch woll all irgendwann mal ännern. Aver wat ik nu do, ik heff achtern op Acker heff ik noch en Zugmaschien un en Wagen stahn. Dor zapp ik nu mal even hen un de haal ik dor even weg. So, dat is hier nich. Nee, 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 hier sünd noch mal alle Delen. So, oh, een to wiet. Ach, Schiet, ik mutt een torügg. Een torügg, wo geiht dat noch? Hier torügg, ne? So. So, hier bün ik. Hier heff ik bit even graad vörher noch arbeidt. Hier heff ik, hier op dat Roggenfeld heff ik Sünnenblömen plant. Dat heff ik tarnt as Roggenfeld. Bruukt ja ok nich jeder to weten, wat hier steiht, ne? So. Wie geseggt, denn heff ik hier noch in de Karpaten stahn. Dat is ok so'n Wagen, de ik, wie geseggt, dor is Diesel op, dor is Sprit op, dor is Soderee op. Emsland-Hänger, wo kunnt ok anners? So, Emsland liggt ja foort bi mi nevenan hier. So, un dat Ding, dat ümmel ik nu noch na Huus hen. So. Nu mutt ik eerstmal inschalten hier. So. Start, Lenkrad na ünnern, Lenkrad na vörn. So, ik will mal seggen, also, wenn jo dat Video gefallen hett, denn, wieso geiht dat nich? Also, so, nu geiht dat. Denn vertellt dat wieder. Ik heff de Handbremse vergeten. So. Un wenn jo dat nich gefallen hett, denn wüllt ji dat för jo beholen. Oder wat wieder vertellen, hier, kiek jo den Schiet mal an. Un so kriggt man ja ok Toschauer. Op jeden Fall, ik bedank mi, dat ji dor wesen sünd. Wi seht us. Tschüss.